Chingaki echi echio omojumbe bw'ebunge ya Kitutu Church South, omosike Anthony Kibagendi, nere nigo abwatokire gose anyare gose abwatokire engwana yaye ase anyare koba gakomochia omorai bw'ense omosike William Ruto ase ogoteba buna ataraikeraneria abakenya amagenderero aria abarierete eira. Boigo nigo omosike Kibagendi anyare koba gagoteba buna nigo eganga y'omosike Fred Matiang'i y'okorigia ekerogo ki'obopresident omwaka bwe chilifu 2052 egendererete na nigo barachi konyara koba bakomoa okoboko ne chinguru chionsi. Mister President, we genuinely supported you to become the president of this nation, to transform the lives of people. You said you would lift us from bottom and bring us to the top. You said you would change and improve higher education. You said you're bringing a social health, universal health care. You said you would bring a transformation in the CBC education system. You promised that you would ensure every section of this country would benefit from the taxes that we pay. You said that you'd ensure every constituency would feel the opportunities in government belong to all of us because we all pay taxes. You, however, went into the presidency, got into power, and turned around na hawa raia ambao ulisema utatengeneza serikali na watu ya bodaboda, mama mboga na wale watu ya chini. Umegeuka, umeongeza ushuru maradufu, SHA umeleta haifanyi kazi, university education inaumiza wazazi, CBC yenyewe haieleweki kule inaenda. Ama mimi ninasema ukweli watu wetu? Neke ngoteba. Na ndio sababu leo ninasema hivi, sisi kama jamii tumeungana na tumeamua namna hii. Sisi tunampatia William Ruto nafasi aweze kufanya kazi miaka hii 2, aweze kubadilisha vile mambo yanaenda katika serikali. Pengine tunaweza kumfikiria, lakini kwa sasa pia sisi tuna kijana wa hapa nyumbani ambaye tunampaka mafuta. Kijana amesoma, kijana anaweza kutogoria macho, aangalie Ruto na amwa Kosevo ne nyambo tori tari gotogoria maiso. Na ndio tunasema hivi, sisi tumeamua yule ambaye pia tutatuma aende kukaa na wanaume wengine huko kwa meza. Wakigawa Kenya pia yeye yuko hapo, either kama president ama vice president.